Halleluiah. Topa in minthanna khempeuh tang ta hen. Tuni Pasian kammal pulak ding hun pha hong pia Topa tungah le siapa tungah lungdam ing. Topa in thupha hong pia ta hen. Tuni pen i program tawmcik hong tam pian ta hi hangin ah, Topa Pasian kammal pen nungta ahih manin ah, tom gen zongin ah, sau gen zongin ah, Topa hong hopihna pen kibang ding ahih manin ah, tuni a tom kimcing a hong gen ning in ah, ka lungsim pan a tu sung teng a ei pawlpi a ding, innkuan a dingin ah a thupi mahmah, gen loh phamawh a kisam mahmah thu khat pen tuni tawmcik hong pulak nuam ing. Topa in minthanna khempeuh tang ta hen. Den a, U Tuang Dong cih mah bangin ah, tu kum sunga khayi sin khempeuh October sung tu kha sunga a man hi in ah, 12, mun 12 Topa in hong zawhpih in ah, tua khempeuh ah thungetna tawh hong phawk pawlpi mite tungah lungdam mahmah ing. Den a U Tuang Dong cih dan in ah, thunget hong pai den in ah, ciah le kuan a siansuah ahi zongin ah thungetna kisam dandan thu ngetsak, siamang ahi zongin ah, pawlpi mi teng khempeuh ahi zongin ah, U Tuang Dong tungah ahi zongin ah, Topa in a lamdang taka thupha hong pia ta hen. Ka nu tungah ahi zongin ah lungdam ing, Topa in thupha hong pia ta hen. Tuni in ah Pasian kammal tampi om sung panin ah tuni i zakzaksa in ah Pasian kammal i vangliatna pen, a hun zuizui a Topa in hong hopih a na hong sem ding ahih manin ah, tuni pen the prayer, the power of prayer ci-in ah, thungetna i vangliatna cih pen hong gen nuam ing. Nunga zong Topa hehpihna tawh Pasian tawh kiholimna cih Topa in hong gensak in ah, tutung pen Topa in ah hih thungetna mah zomsuak dingin ah hong gensak in ah, i nuntakna ah Khristian mi khat i nuntakna i huih dik pen bang hiam cih leh, ei i pumpi a ding i huih dik pen oxygen ahi ve. Thu um mi khat i i huih dik pen, breath kici in ah, tua pen bang hiam cih leh thungetna hi ci. I an pen bang hiam cih leh Pasian kammal hi ci. Tua ciang Khristian khat in ah i sep loh phamawh leh Topa in ei tung pan hong lunggulh mahmah tampi om sung pan a, a mengpi pen bang hiam cih leh, nisim i khate a nosuah theih nading, a khantoh theih nading in ah an ahi Pasian kammal pen nisim i nek kul a, huih dik dan a thupi mahmah hi. Thungetna pen i neih loh phamawh hi cih pen tuni Topa in ah mimal kim tungah hong remind sak kim ahih manin ah Topa in thupha hong pia ngiat ta hen. Tuni thu ngen i cih ciangin ah a ol hi vet lo e, hak bel haksa. Thu a ngen zo ding kei a kipan ci ni, haksa mah om kei hang e. Ahi hangin ah Topa in ah hanciam taka thungetna pen Lai Siangtho sungah mun tampi hong gen, bang hang hiam cih leh amah phattuam nading hi lo in ah, ei innkuan sung, i pawlpi sung, i nuntakna phattuamna hong ngahsak nuam ahih ciang thu na nget loh phamawh hi, thu ngen un cih pen Pasian kammal sungah tampi kigelh hi. Tuni thungetna vangliatna i ciangah Topa in thu hong ngensak na hi hi. Amen. Topa in minthanna khempeuh tang ta hen. Tuni in ah, masa Lai Siangtho sim ni, James a lian 5 a neu 16na sim khawm ni. James a lian 5 a neu 16na sim ni maw. Khat, nih, thum. Tua ahih manin na ci uh a dam nadingin khat le khat tungah na mawhna uh kipulakin thu na kingetsak ta un. Mihoihte thungetna in vang nei-a na lianpi sem zo hi. Amen. Midik a ci a kua hi a leh midik? Midik pen kua hi tam? Kei na kici bo leh. Kei, amen. Na gei-ate kiang na gen o, nang ci o. Midik pen hua lam, hua lam a mite hi kei, hua pawlpite hi kei, ahi na, hua gam mite hi kei, Mikangte sese midik hi lo. Midik pen kua hiam cih leh nang. Amen. Khatvei ciangin ah, aw, kei pen maw, ka kam la khum zo lo, ka gamtat la tua dan, tua dan, kei midik hi keng e ci. Ahi hang Topa mai-ah Jesu sisan hangah nang pen midik a Topa in hong mu khin ta. Amen. Tuni hi takah midikte a cih ciang gamtat siangtho kei, hoih kei, tuate i thungetna a cihna hi lo in ah, Lai Siangtho Manglai ah en leng midik a cihna a khiatna pen bang, righteous kici, righteous person. Righteous person a cih ciangah bang, phiangmat-tawtu, midik a cih pen Topa in kua tengah hong mu hiam cih leh, hih pen Lai Siangtho sungah simsuk leng pen ei i hih theihna hi lo. Jesu sisan in ah hong siangthosakna hangin ah Topa in nidang lai-ah mi mawh, mi gilo. Amen. Topa mai-ah siatna namkim tawh kicin lohna tawh om mah ta se leh, Jesu sisan in tua teng khempeuh hong sawp siangsak ciangin ah, Jesu sisan hangin, Jesu hangin, Jesu singlamteh hangin, Jesu hong thuakna hangin ah Topa'n ei koi-ah hong mu ta hiam cih leh, midik a hong mu ta. Halleluiah. Topa'n na dinmun kithei ding Topa'n thupha hong pia ta hen. Tua ahih ciangin ah midik thungetna a cih ciang mi hoihte, gamtat hoihte a cihna hi lo in ah, tuate zong a nihna a kisam in a pi in ah, a masa pen a kisam pen bang hiam cih leh, Jesu gumpa honpa a na sanna ka leh Topa'n nang midik a hong koih, midik a hong mu ta. Tuate i thungetna pen vanglian hi ci. Pawlkhatte in ah pastorte, minthang mahmahte i thungen bek vanglian ding sa. Ahi na, ahih kei leh prophetic a piu thei. Ahih kei leh Pasian mizat mahmah ci ni maw, sia siamahte, pastorte, siampite, na lamdang a sem theite, thungetna khatvei thungetsak leh na khempeuh kilum le ziau, amau bek kimuang kha. Ahi hang Lai Siangtho in ah tuate, tuate ci tuan lo. Amah a gen khat bek om, tua pen bang hiam cih leh, midikte i thungetna pen vanglian a ci a, midik nang kei i thungetna pen vanglian hi. Na innkuan a ding na thungetna pen vanglian hi. Halleluiah. Nang a ding na thungetna pen vanglian hi. I pawlpi a ding i thungetna pen vanglian hi. I gam a ding i thungetna pen vanglian hi. Topa'n minthanna khempeuh tang ta hen. Halleluiah. Tua thungetna a cih pen bang hiam cih leh, Pasian tawh kiholimna, Pasian tawh i sung pan a om teng khempeuh sungkia a, Topa kiangah i pulakna hi in ah, Topa'n tuate pen namtui sa in ah, i thungetna pen hong tangtung a, vangliatna tawh kidim a, ni khat ni ciangin ah Topa'n tua thungetna i a gah hong musak ding hi ci tuni hong gen nuam ing. I pawlpi cidam nading, i innkuan cidam nading, i gam sung cidam nading a mengpi pen thungetna hi. Amen. Ka neu a kipan pen Full Gospel a khangkhia ka hih ciangin, Sia Mung Tawng in ah bang hong gen den hiam cih leh, bangmah i sem thei kei zongin ah thu ngen ni ci ci lel e. Thu ngetpipi leh khat veivei ciang ko bang khangno sungah kihel, pawlpi ah Pasian nasem ka suahto ciang, kha khat ah ni 10 10 thunget cih pen zingsang nai 10 pan nitak nai 3 dong tu den ke. Khat veivei ciang ka cimtak hun uh om e maw. Thunget cih pen baih lo, ei tun kha khat ah nih vei nangawn i tun zawh lopi. I biakinn ah i thunget tawm mahmah lai ei ve. Ei ko pen kha sim a ni 10 pen antang bangmah ne lo. Gilkial langah tu kei, khat veivei ciang lusu kei. Haksa sa lo a. Ai, aman bang ci den hiam cih leh, pawlpi a khan nading mi zolzawh thu tawh kingah lo. Mi i zolzawh lai, mi mai et et a leh ni khat ni ciang i mai et zawh lo ni ciang hong taisan ding hi ci ahi ve. Tua khit ciangin bang a, innkuan sungah i thungetna lo tawh piang lo. Thu ngetngetsak in ah, bangmah a sem zuahzuah cih dan hi tuan lo in ah, kha sim, kha sim, tua dan a antangtang thu ngenngen, a lamdangpi pen awng awng lel, kha mangthang dia thu ngenngen leh pawlpi a thu ngenngen. Bang hong piang i hiam cih leh, mi teng pai vo ci-in ah pawlpi tuamtuam pan a, Sia Mung Tawng bang tuni dong ka theih pen zol ziahziah, a sam ziahziah cih pen tuni dong ken mu ngei lo. Ahi hang pawlpi a khanna a thusim pen bang hiam cih leh thungetna hi ve. Thu ngenngen hi ziau, antangtang ziau, ko kiko, ko kiko ko. Thungetna bangzah ta vanglian hiam cih leh, sepna khempeuh a lawhcing, gospel a pai a leh a lom a lom a. Tun bang hi leh i Covid khit ciang bang beh, mi pen Pasian kammal duh lo mahmah in ah, a gengenna ah piang, kalsim a tuiphum pen a za a za om den. Tua lawhcingna khempeuh pen koi pan pai hiam cih leh, a kamsiamna ahi zong, i theihnate hi lo, amau pawlpi bek cihna hi lo. A dang pawlpi tuamtuamte zong en leng, deihtakah antang thu ngen in ah, Topa mai a kiko ciangin ah, a sepna khempeuh ah Topan lawhcingna mavanna hong pia hi. Pawlpi a khan nading, i innkuan a cidam nading. Amen. Pawlpi sung a cidam nading, i gam cidam nading a khipi pen bang hiam cih leh thungetna hi. Amen. A telsiam ding Topan thupha hong pia ta hen. Tuni thungetna pen gam khempeuh lok zo hi. Thungetna pen kumpite lok zo hi. Zumkongte lok zo hi. Mite lungsim lok zo hi. Na gengen hang a piangthak zo lo. Na gengen hang kikhop hong pai zo lo. Na gengen hangin ah na zawhzawh lo mite bang hisak ding hiam? Thu ngetsak o. Hong kilamdang ni pawlkhatte, tuni dong Topa thupha tawh gam tuamtuam a ding Topa in ah thu nget dingah hong sawl in ah, mi pawlkhat a ding in ah thu ngen, a pasal a ding zu dawndawn ahih ciang, piangthak lo ahih ciang a ci khawng thu ngetpih in ah, khitui mah tawh kappih in ah thu ngetpih. Topa in a lamdangpi pen hih i pawlpi mite sungah ahi zongin ah maw, nupite pawlkhat tawh thu ngen khawm, a pasalte a ding, pasalte in ah a zite a ding, a zite in ah pasalte a ding zong thu ngetpih in ah, tuni a kilamdangna pen bang hiam cih leh, amau gen zawh thu tawh kikhel ding cih leh a kikhel zo lo, a khauh mahmah. Topa in khel zia tak a khel ziau. Halleluiah. Thungetna pen vanglian hi. Kuate thungetna hiam? Sia dangdangte, tuate, tuate hi lo. Nang thungetna, midik thungetna pen vanglian ahih manin ah, nang le nang kineu et kei in. Nang pen a vanglian mi khat hi teh. Topa in minthanna khempeuh tang ta hen. Halleluiah. Hebru a lian 11 a neu 6na sim ni. Thu a ngenngen mi khat den a zong siapa in ah hong gen in ah, an a tang, an tan thungetna ahi zongin ah, kikhopnate ahi zongin ah, Topa mai zongah hong paipaite pen hong kilamdang pah lo ding. Ahi hang kum bangzah khit ciang hiam, ama innkuan sung, a tate generation sungah kilamdang cih takah kilamdang ding ahi ve. Topa mai zonzonna pen hun mawk peisak kei o. Zi na pai tanga nong paina. Amen. Mite tawh gualnopna tanga nong paina. Na nasep ding kim lai nusia a nong paina. Topa mai zonga nong paina. Topa in hong mawk koih vet lo. Hebru 11:6na sim ni maw, khat, nih, thum. Upna lo tawh kuamah in Pasian lungkimsak zo lo hi. Pasian kiang a zuan mi khempeuh, mi peuhmah in Pasian a om takpi ahihna thu le amah a zongte Pasian in thaman pia hi, ci-in a up ding kisam hi. Topa in kua teng thaman pia hia? Amah a zong mite. Halleluiah. Halleluiah. Tun innkuan sungah kilamdang kei. Ka nasepna kilamdang, innkuan sungah zong kitawng den kei. Ahih kei leh ka innkuan sungah khantohna om nai kei ci-a na lungsim pana lungneuna lam bekbek, lungkiatna lam bekbek a ngaihsun kei la, tua dan a omna ka leh na khukdin ding kisam. Topa mai-ah, Sia David la a gen den, khuk a dindin mi pen Topa in mite mai-ah khukdinsak lo ding hi ci. Sum le pai kisam lua, giautau lua na hiam, khukdin in. Tate le nute kikal, pate kikal kilem lo maw? Innkuan sungah itna om lo maw? Kihencipna om lo maw? Khukdin in. Khukdin cih ciang khukdin mawkmawk hi lo. Khukdin a bangmah hi lo a. Din, ding, khukdin dingte lo piang thei tuan lo. Thu ngen in ka cihna. Halleluiah. Khuk, khat in a bang gen hiam cih leh, dum nya nya thau yen ci ahi ve maw. Khuk tampi na zat a, mite mai lo, Pasian mai-ah khuk tampi na din a leh, Topa in ah mite mai-ah hong maizumsak lo ding hi ci. Topa in minthanna khempeuh tang ta hen. Kei zong siapa cih dan a ka awng phei ziau. Tuni ko ka nih uh a, ko zani a sunkhua thu ngen awng dan ka hi ve vua. Pasian min phat in ah. Tuni in ah nambat khat pen prayer, thungetna pen vanglian, nambat khat pen bang, prayer opens heavens. Thungetna in ah vantung kongkhak hong hi ci ahi ve. Luka lian 3 a neu 21 pan a 22na, 21 sim ni maw. Khat, nih, thum. Mi khempeuh a kituiphum khit uh ciangin Jesu zong tui kiphum hi. Jesu in thu a nget laitakin vantung kihong a, tua dong bek sim ni, a dangte pen gen sau ta in ah. Thu a nget ciangin, tui a kiphum khit ciangin ah, thu a nget ciangin bang piang hiam cih leh vantung kong kihong hi ci. The heaven opens when he pray. Thu na nget ciang na kong hong kihong ding ahi ve. Na muh theih kong hi lo, vantung kong. Halleluiah. Vantung kong a kihong ciangin ah tuni i pumpi, i lungsim, i kha ading, i nuntakna ading a kisam teng hong kibuaksuk ding hi ta. Lai Siangtho sungah vantung kong kihonna nih kimu hi in ah, khatna pen hih teng hi in ah, a nihna pen sawma khat i piak ciangin ah Topa vantung kongte hong in ah hong buaksuk ding ci. Tuni Topa vantung kong hon theihna nam nih om. Tua sung pan khat pen bang, sawma khat piakna. A nihna pen bang, thungetna. Halleluiah. Thungetna. Na khukdin ciang na innkuan sungah bang kisam hiam hong kibuaksuk ding hi. Topa'n minthanna khempeuh tang ta hen. Khat veivei ciang maw, mihing lam pana i ngaihsut zawh loh cih ni, sum le pai, hih leiba koi ci loh ding. Leiba a nei lo kiom mel kei mah dia, na om un ah. Leiba siang sitset na om un ah. Ko bel om, siang gen leng om. Credit a kisap ciang kui ci sak a kikui ahih ciang a, khat veivei ciangin ah tua leiba hun lap a i loh zawh nading zong i lungkham hun om hi. Ahi hang tua hun ciangin ah tuate kiangah ci a, i hih ciangin ah maizumna kithuak a, ahi hang tua teng khempeuh hong lohsak thei Pasian khephungah zuan leng, Topa'n a hun zuizui a, a vantung kongkhakte hong a hong sik Pasian hi. Topa'n minthanna khempeuh tang ta hen. Halleluiah. Ka aw a cian lai teng tawh gen ni. Amen. Jesu a nuntakna ama kodai ngiat a thu ngen. Luka a lian 5 a neu 16na ah, zingsang tungtho in ah khuadaihna munah Pasian tawh kiho leng a thu ngen. Tua khit ciangin ah Satan in a nuntakna ah ze-etnate a zawh theih nadingin ah Jesu antang a thu ngen. I nuntakna ah ze-etna tuamtuamte, i nuntakna ah haksatna tuamtuamte khatvei ciang mihing tha tawh phul zo lo. I hang Topa tha tawh na phul zawh nading bang kisam hiam cih leh thu na nget ding kisam. Amen. Halleluiah. Nambat nihna bang hiam cih leh, prayer unleashes the power of God. Thungetna in Pasian vangliatna i tungah hong khahsak, hong luangsak. Vangliatna pen kaikhia hi ci ahi ve. Halleluiah. Tuni-in ah a masa penpen i nuntakna ah khukdin ah i thunget ciangin ah bang hong piang hiam cih leh, i nuntakna na lamdang hong piang. Bang hang na lamdang hong piang? Topa vangliatna hong kilam. Tuni tu sung tengah a minthang mahmah, Facebook tungah a mu zong om ding, a mu nai lo zong om ding. Nungkal sunga Trump pen ei i kumpi ding ci-a election a ding kilamen mahmah ci ni maw? Tua pen Trump pen tu laitakin ah, ama langkhat lamten ci ni maw? Ai tawh ahi zongin ah, hih bang a le a tuamtuam tawh witch kici in maw? A tuamtuam tawh kihi e. Ai sanna ahi zongin ah, ama min Trump a ci min spell ngiat in ah, tua migilote, sorry, siam bang amau lam pan bang kici ding a, na witch zapi nya sinte. Dawi lamah maw? Tua lamah a siamte cial in ah hihsak uh ahi ve. Susia dingah hih uh e. Tua le tua nu in ah a lai-at zong ken ka Facebook tungah zong ken post in ah, ka lai-at, aman bang gen hiam cih leh, tua Trump pen deihtak a su ding ci-in ah a min a spelling ah a hih leh zo vet lo ci e. Hih dan ah hong, bang a ama lamah hong tung kik ci. Do zo vet lo ci. Tua le aman bang ci hiam cih leh, some kind of protection is around him ci. Ama kimah a kik um ci maw, protection ci-in ah a kidal om hi ci. Ken hi tua pa su thei vet lo ci e. Tua le tua laitaka, tua deihtaka bang kihi hiam cih leh, ama adingin ah mi teng khat in ah thu kingen ci. Tua pen hih Let Us Worship a ci, tua a makaipi pan a gen hi in ah, amau mun tuamtuam, state tuamtuam pan ah mi teng kaikhawm in ah, ama ading antang a deihtaka kumpi adingin ah, Topa gam adingin ah ci, Trump adingin ah mi teng khat in ah thu ka nget laitak uh hi ci. Tua a thungetna in ah dal ahih ciangin, midikte thungetna pen vanglian ahih ciangin, tua nu in ah a tuamtuam tawh hi hang zo lo in ah, a nunung pen ah ken hih zo keng ei ci-in ah khawl vingveng in ah, tua thu pen Facebook tung le tuamtuam media tungah kizel ziahziah e. Tua pen bang hiam cih leh amah thau tawh zong kikap mai maw. Tamveipi a tuamtuam tawh sih ding lian a kikoih ahi ve. A hiang mite in bang hang su thei lo? Bang hang a migilote, dawite in bang hang lawng thei lo hiam cih leh thungetna vanglian e. A thungetna in a dal e. Amah thungetna ahi zongin a diak, thu um mite in a thungetsakna tawh bangmah su thei lo ci e. Tuni na innkuan sungah na tate thupha piapia o. Thu ngenngen o. A paipaina Topa na kem ding hi. Teci panna tampite zang ei. Sang mawtawte kibung cih khawng, sang sungah kikap ziahziah cih khawng. A hiang tuate sung pana nu le pana teci pannate tampi Topan hong zasak in a, kikap ziahziah, a si ziahziah class sung pana a tate Topan na kem vilvel cih khawng. A nute in bang hiam cih leh, zingsang sim thu ka ngetsakna Topa in ka tate hong dalsak hi ci. Tuni siatna tawh kidim US gamah nisim ei i nuntakna innkuan sungah thungetna tawh dalna ka le Satan in cikmah hun a lok zo lo. Thungetna pen vanglian hi. Na thunget ciangin a Pasian vangliatna pusuak hi ci ahi ve. Pasian vangliatna na tungah hong tung hi ci. Topa in minthanna khempeuh tang ta hen. Na lamdang hong piang in a, tu sung teng ka tuahkhak thu khat om leuleu in a, Tulsa lamah numei khat in a, nupi khat in phone hong sep. Siamah, ka lungkia lawh mahmah ci-in a nungkal sawn a thu ngen. Bang hiam cih leh a nasepna ah mite in a do cih tak a do ci ni maw, hazai ciang a na do mahmah ci. Ka cihna ding thei lo siamah aw ci. Tua le thu ngetsak o ci, ka nih vua ko thu ngen, kam tuam pau tawh thu ngen. Pasian kammal pulak. Amah nasepna ah bangkua sungah Topa maipha hong pia in, a nasepna pan a khawl nuam ta ing. Gilo lua mahmah, ka boss te gen in a khawl nuam ta ing ci. Ken thu ngen ni, khawl nai kei o, Topa nang sem ding hi ci. Thu ngetsak in a lamdangpi kal khat cin ciangin a, amah zong bangmah sem hi tuan lo in a. Tua le ni khat a boss teng, a boss a lian penpen tua amau company ah hong vak ci. Hong vak ciang a lamdangpi pen amau nasem mi tampi om ci. Tua lakah a min lo teltel ci. A min lo teltel in a, hong pai o ci-in a, tua a min lo in a, na nasep en nuam ung ci a boss te in a. Tua le a nasep ensak kawikawi in a, semsak kawikawi in a. Tua pen, tua pan a aman bang gen hiam cih leh, tua a lian penpen pa in a, na nasep pen thupi mahmah, ka zakzak uh sang zong hoih zaw ahih manin a ci-in a, zum sungah sam ngiat in a, bonus tuamtuam a kipan letsong tuamtuamte a nuntakna a lamet vet loh pia ci ahi ve. Amen. Tua a dodote lakah Topa in a samkhia zia, maipha pia hi zia. Tuni i mit muh theih mite in a hong do i cih hang, mite hi lo zaw in a, ei hong do pen, bang a, Efesa a lian 6 a neu 12na sungah Satan in tua mite zang a, i nasepna, i lungsim nawngkai nading, i innkuan sungah nawngkai nading na zangzang ahih ciang, en i hih theih khat pen bang hiam? Thungetna tawh do kik ding. Amen. Thungetna tawh na do kik nak leh Topa in hong sem ding hi ziau hi. Isaiah a lian 54, a neu 14, 17na sim ni. Isaiah. Let's read Isaiah maw. Sim ni, khat, nih, thum. Nangmah do nadingin a kibawl hiam peuhmah mavang lo ding a. Amen. Thukhenna sungah na langah a pang mi khempeuh nialgawp zo ding hi. Hih thu pen Topa nasemte gamluah le keima kiang panin amaute dikna kilahna ahi hi, Topa in ci hi, a ci hi. Nangmah langah a pang galhiamte cikmah hun a mavang lo ding, gualzo lo ding. Bang hang? Na thungetna in vanglian hi. Amen. Nang lamah a pang, zum kong lamah a pang mite gualzo lo ding. Bang hang hiam cih leh nang thu ngen. 2000 le sawm le bangzah ahi tam maw, ken tel nawn lo, 14 kim ahi tam maw. Tuangpipa accident hong tuak in a, tua le tua laitak a tuangno tawh a tuang khawm in a, accident hong tuak ciangin a, vai teng siang ta ci ni man ta. Kum 2 khit ciangah hong pai kik in a, tua accident a tuak mite in a bang gen hiam cih leh, Mivomte hi na. Ko accident laitakah ka guh ka tang uh tua dan hi. Zato ka lupna uh tua dan hi, siavuan ka hihna uh tua dan hi ci na. Tampi a thau a tha teng tawh hong pai. Tua ka et uh ciangah a dollar a tenga na hi e. Ei tua laitakah 1000 zong i nei lo. A Landrai ka om laitak uh hi. Ka nu la gen ngam lo. Kuamah la gen ngam lo. Ka cih nading uh thei lo. Bang hi kai uam cih leh khukdin a thu ngen. Antang a thu ngen. Topa hih zum kongah pai leng ko sum ding. Bang hiam cih leh a nung pan kitaih ahih ciangah law a ia ko sum limlim ding. A iang Topa nang sem lecin ko langah kuaman hong do thei lo. Zum kongah pai ta ding Topa nangman hehpih in. Antang thu ngen, khukdin. A zing ciangin a court ah pai uh. Ka lawm tawh Tuangno tawh va pai uh. Tua leh a lawyer te kido ziahziah, cini kigen ziahziah. Tua khit ciangin ah ka lawm kiangah dong. Nang a nung pan taih na hi hiam ci, hi mah. A nung pan na taih a leh US law tawh hi leh nang pen a khial hi teh na thei na ci, thei mah ing ci leh. A dang a cih nading thei tuan lo e. Win khan lel. Tua leh hua nu pen dong mah, hua lamah pen dong. Tua dan, tua dan, tua dan hi ci ziahziah. A nunung pen a judge na ken tun thu hong khen ta ning ei ci. Tua khen dingah hong din toh ciangah mang bang gen hiam ci leh. Hau, Hau, amah min pen first name tawh sam. Hau, nang pen a nung pan taih na hi ci a khial mah. Law hi leh pen hih sum a dollar a tenga pen na piak ding hi mah. Ahi hang ci ahi ve. Ahi hang hoih taka nu a gen pen ko um lo hi ung ci. A phuak tawm hi ci. A taktak hiam bang hiam bel thei lo. Ia judge in a um lo ahih ciangah bang ci a, Hau, nang hih case ah zo ta teh ci-in ding ci a, ta se hong thusak ahi ve. Topa khutbetna tawh pahtawi ni. A taktak a tua sumte koici pia ding ka hi vuam ci a, ka nih vua i zo a i mu thei lo. Patau a ling au. Iang ka hih theih khat uh pen khukdin a thu ngen. Khitui tawh kiko. Topa, hih a dollar 1000 cih tadah bangmah ka nei lo phiu Topa. A teng tampi ko koici pia zo ding, a dollar a teng tampi. Topa nangmah bekin nang sem aw. Zum kongah Topa nangmah hong dinpih aw. Khukdin thu ngen. Topa nasa takah hong zawhpih. Ciah ciang ko lungdam kona Topa tungah pia ziahziah hi aw. Tuni na vai, i vai, i innkuan sung, halleluiah, i nuntakna ah hong langpangte, hong dote cikmah in hong zo ngei lo ding. Bang hang hiam cih leh Topa nang tawh hong ompih hi. Halleluiah. Thungetna pen vanglian hi. Khatvei ciang mite in hong gensia ding, hong ko ding, hong do ding, hong langpang ding. Tuni na theih ding khat pen bang hiam, nang bangmah sep kul lo. Topa na bang a leh galdona pen kei a hi. Nang na hih a leh om hithiat ding hi teh ci. Halleluiah. Topa mai zongah om hithiat lecin Topa na gal teng khempeuh hong susiasak ding, aman hong dosak ding hi ci. Tuni hong gen nuam ing. A nunung pen in ah prayer changes things, family, amen, and nation. Tuni Topa vangliatna in ah i thunget ciangin ah i innkuan sung, ei i personal thu a ngenngen mi khat zong hong kilamdang e. I kampau dan, i ngaihsut dan, Topa thu ngetnget ciangin ah hong hei, hong kilamdangsak. I innkuan sung hong kilamdangsak. I pawlpi hong kilamdangsak ding. Tuni maw, thungen mi tampi ci kei o. Deihtaka pawlpi a dingin ah, aw, lungsim khempeuh tawh thungen mi li mi nga pha leng, tua pawlpi sungah khanlawhna om lo ding cih om ngei lo hi. Thungen mi kisam hi hang. Halleluiah. Tuni nute aw, i nasep ding pen thungetna hi. Innkuan a ding, i pawlpi a ding, i gam a ding, tangmi thungen ding tampi kisam lai hi hang. Lungsim khempeuh tawh, lainatna tawh khamangthangte a ding thu a ngen ding tampi kisam lai hi hang. Innkuan vaite om mah, i nasep vaite om mah, tuate sangin ah, Pasian maipha zongah Topa a ding a kuankhia thu a ngen mi pawlpi sungah tampi i neih nak leh pawlpi pen ama thu ah hong khang ding hi. Topan mite hong kai ding hi. Amen. Topa maite zong leng Topan ama mite hong behlap ding hi. Amen. Innkuan sungah piangthakna hong omsak ding hi. Revival hong omsak ding hi. Tuni khat le nih thungetna bek hi lo inah, nute kigawm a thungetna tawh innkuan sung, i vaite, i pawlpi sung, i nation, i gam sungah Topan na hong sem ding hi ci tuni hong gen nuam ing. Eite i muh theih loh i do ding hi. Huih lakah na tampi om a, i gam hong susia nuam, i innkuan sung hong susia nuam, i pawlpi sung hong susia nuam na tampite pen thungetna lo tawh kido zo lo hi. Thu i nget loh ciang kitelkhialhna hong tam ding hi. Kigensiatna hong tam ding hi. Kihawmthawhna hong tam ding hi. Yang thu i nget ciang tuate hong beimang ding hi. Thungetna i tawm ciang ci le sate, i sunga a om zel ci le sate hong khang hanhan ding hi. Tua ciang pawlpi sung, innkuan sungah kilemna a ci pen tua ci le sate tawh cikmah hunah om ngei lo. Thungetna i tawm ciang tua ci le sate hong hat ding. Yang thungetna a tam ciang tua ci le sate pen hong zawngkhal dingah Pasian vangliatna, Pasian itna, Pasian gualzawhna na sung pan hong kilang pan ding hi. A tel ding Topan thupha hong pia ta hen. Tulaitakin a thupi mahmah thunget ding khat lasa nawn kei ni inah, i gam a ding, i pawlpi a ding, i nuntakna in thungen. Tulaitak lian pen a thupi mahmah US gam inah deihtaka a nei uh pen thungetna hi inah, zani a zingsang nai 10 pana va kuan thei inah, ei takah pawlpi pana cini a kuan thei teng tawh va kuan, kei tawh ka lawm tawh, Sanno nu zong naute amau inn ah ka khak a le hong zui bilbel. Hong zui bilbel inah DC ah state 50 kigawm a, mun tuamtuam pana kaikhawm a Pasian maipha zonga thu ngen uh e. Ka laisa kikap ziahziah gam a ding, US gam hoih kik nading, election ah kumpi hoih pen Topan hong piak nading thu kingen ziahziah, kikap ziahziah inah Topa biakpiakna kinei ziahziah e. Tuni gam hoih a pian theih nading kumpi hoih kisam a, kumpi hoih i neih a gam hong hoih nak leh nang zong a lolo a thupha ngah ding. Amen. Gam hong hoih leh, khasumte hong hoih leh, company-te hong hoih leh, na khasum zong a lolo hong khang ding. Tua ciang na thunget ding pen i kumpi a ding, i gam a ding khukdin a thu i nget kul, Topa kiang i ko kul hi. Election hong nai mahmah ta hi ciang na dawi nasepnate, na megukna a tuamtuam hong om ding hi ta hi ve. Yang tuate in zo lo a thuman thutak tawh Pasian mite mah a inah i gam hong uk nading kum 4 sung en ve vua, siatna tampi, kiatsukna tampi na om hi. Yang Pasian mite na hong makaih kik ahih leh i gam pen nidang a na mat khat ahi ve, a hau penpen, a hoih penpen gam hi napi in tun kiat cih takah a kia ahi ve. Yang gam a hoih kik nading ei mite na, ei gam mite na Topa mai-ah khukdin a thu i nget leh. Amen. Khangtang thu masa lian 7 neu 14. Ka mite amau mahmah kiniamkhiat a, a mawhnate uh nusia a, gitlohnate nusia a, amau gam a dingin ah kei kiangah thum nak leh Topan a gam uh ka damsak kik ding hi ci. Tuni i gam dam nading en tavuan nei hi hang. I vekpi dingto ni. Thu ngen ni. Tuni-in ah, halleluiah, state tuamtuam pan nangawn in ah hih DC ah hong pai a, kumpi zum a ding, hih kumpi omna leitang ci ngiat a sik a thu ngen a hong pai uh hi. Tun ei a dang a pai kul lo, ei sikna pen kumpi omna mun hi pah hi ve. Amen. Ama tenna mun hi pah hi. Tua ciang hih leitang tungah Topa na deih kumpi hong pia inla, thuman thutak le Pasian kammal tawh uk kumpi, tua election ah buaina om lo a, aw Topa nangma mite mah in ah hong ngah a, zumkongte ah, sangte ah, Pasian kammalte tawh khatvei hong uk kikna gam, nangmah hong thei gam, aw Topa kisik a nangmah kiangah hong ciah kik gam, Topa hong hisak kik in ci-in ah Topa tungah i gam a dingin ah tuni maikal ciangah a om ding election a dingin ah deihtak a thu ngen a Topa kiangah kiko ziahziah in ah i gam a ding, tua phawk kawm in ah i Kawlgam zong phawk ni, Israel gam zong phawk ni in ah, gamte a ding, i innkuan a ding, i pawlpi a ding, i deih dandan, i vekpi, i awte sang khat in ah Topa mai-ah kiko a thu ngen khawm ziahziah ni. Halleluiah. Oh, rama mara kandara mara, shira mara kandoro ro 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 gosa, ira mara kandoro gosa ndala ma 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 ma. Handara mama mara kando. Hara kandoro go shire re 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 re. Handara mara ra kandoro go sente re re re. Handoro go shina mara mama mama. Oh, hallelujah. Topa tuni-in ah nangma kiangah kong kiko ngiat uh hi. Topa ka gam uh Topa nangman hong damsak in. Ka gam uh Topa nangman hausak kik in. Ka gam uh ah Topa thuman thutak le nangma kammal tawh Topa ukna Topa nangman hong pia kik ngiat ta in Topa. Thu um mite, hallelujah, Topa, midikte i thungetna pen vanglian ahih manin ah Topa tuni nangma kiangah ka kikonate uh a mawk nang hisak ken Topa. Siatna lampi panah ka mite hong hei kik inla nangma kiangah hong ciahsak kik ngiat ta in. Na nasepnate hong musak ngiat ta in. Na vangliatnate hong musak ngiat ta in. Heal our land, Lord. Heal our land, Lord. Oh, rama ra khandoro go shirama. Handoro ro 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 khandara. Handara ma re kendere. Kha Siangtho khatvei hong kumsuk inla na hong sem ngiat ta in. Election ah buaina nawngkainate, oh, taya lonate bangmah om lo in ah Topa ka kumpi gam uh Topa nangmah in, oh, ra ba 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 ba, ka kumpi ding uh Topa hoih pen hong gensak ngiat ta in. Lungdam ung. Topa na hoihnate kicing hi. Tuni-in ah Topa innkuante sungah, pawlpi sungah, Topa personnel-te, amau i mimal kimah Topa nangma kiangah Topa bia-in a kikonate uh, a lungsim ngaihsutnate uh, a thungetnate uh na lamdangte hong musak inla na vangliatnate hong musak in. Joshua in ah thu a nget ciangin ah Topa ni le khate Topa a khawlcip mah bangin ah tuni-in ah Topa, oh, ko i nuntaknate ah thungetna tawh na lamdangte piang a, siatnate ko teng susia lo a, a khawlcip dingin ah Topa mimal kim nuntakna vangliatna hong pia inla thungetnate ka nget zawh semsem ding nangma mai-ah khukdin ka hi a, oh Topa, kikhuk a Topa nangma mai kong zon theih nading uh Topa nangman mimal kim tungah na thupha tawh hong tuam ngiat ta in. Jesu min tawh lungdam ko in na khutsiang na sua kong ap hi Topa Pasian aw. Amen. Topa in mimal kim thupha hong pia ta hen.